amante de la música de los sonidos terrestres. Así es de que vamos a seguir con música y qué mejor podemos dedicar cada de las melodías que en esta noche quiero dedicar para todos los clubes de baile que nos acompañan en este lugar. Y vamos a iniciar de esta manera, señores, son las orejas porque eso apenas comienza. Así es de que vámonos, Ricky, y bailamos esta noche. Vamos a verlo para decirle, señores, bailamos una de las melodías y quiero, bueno, pues esta noche dedicar especialmente para toda la banda que ya, bueno, nos acompaña a todos los clubes de baile, a las chicas sexy, bonitas que nos acompañan, mandamos un saludo especial esta noche maravillosa. Así es de que, ¡vamos! Yo quiero que se abren las ruedas, señores, bailamos como esta noche. Así sabroso, aquí comienza mi historia. Hoy nos acompaña el famoso Bruce de Sara, ese pedazo, toda la vida los dinámicos. ¿Cómo se llama? Así se llama él. Sabroso. Hoy nos acompaña, señores, toda la gente de Categoría de Estrellas. Ellos son bien amigueros, que son. Así sabroso. Oye. ¿Cómo se llama? Esta noche. Esta noche le gusta la Bruno, toda la gente de la presa. Ellos son mis amigueros. Así sabrosa, Juan. Bailale bonito, mi niña, vámonos. Sabroso. Ya se acuerdan las señoras. Esta noche. Este número como le gusta al diablo, sí señor. Y la famosa china de Fernández. Bailale bonito, vámonos. Así sabroso. ¿Cómo dice? Este es el mensaje de la música. Hoy nos acompaña el famoso sonido Pizza. Vámonos, Ricky. Este número que se baila hasta el cielo de Querétaro. El famoso Peguera. Eres inteligente de corazón. Vámonos. ¿Cómo se llama? Así se llama, Estamos hablando sabrosos. Vamos a presentar esta noche en Juventud Latina, mis comunes y los premios, el ritmo irónico.